Uh. Gila. Oke, brothers. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua? Semoga selalu dalam kondisi sehat dan selalu dalam lindungan berkah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Di konten kali ini gua alhamdulillah berkesempatan untuk mereview dan juga test ride ya ZX6R. Ya, gua penasaran dengan performanya. Pada sebelumnya gua pernah coba review Yamaha R1M ya, sensasinya dan sebagainya. Dan kali ini gue akan coba ini motor. Tapi sebelumnya mungkin review singkat dulu ya. Jadi si ZX6R ini memang secara modifikasi belum terlalu banyak, tapi menurut gue ini udah cukup ya, karena ZX6R ini part modifnya lumayan gitu ya, secara harga-harga modifnya. Nah, yang pertama gua mau tunjukin sama kalian, ZX6R ini sudah menggunakan handle kopling ini dari Gelspeed ya. Ini kalau nggak salah harganya 5.000 ini, 5 jutaan kalau nggak salah. Lalu ini kayaknya bawaan ini sudah ada stabilizernya ya. Entah ini bawaan pabrik atau modif. Ya, yang jelas di sini dari GPR stabilizer. Lalu di sektor depan ini sudah memakai spion winglet ya. Lalu master rem ya, kita lihat di sini master rem sudah menggunakan Brembo RCS 19 Corsa Corta ya. Kemudian di sektor pengereman ya, selain master rem yang sudah diganti, kita lihat di sini sudah menggunakan Brembo ya, 4 piston. Dan juga frame slider, kabel rem ya, selang rem juga sudah armnya sudah di cover dengan karbon. Oke, lampu belum modif ya. Ban ini Pirelli Super Corsa. Step underbone, cover mesin dari WR3 ya. Dan yang terakhir knalpot dari AR Austin Racing ya. Nah, ini harganya kalau nggak salah itu sampai ke 25 kalau nggak salah nih, full system, nggak tahu 30, 25 sampai 30 juta kalau nggak salah ini knalpotnya. Gitu guys. Oke, tidak berlama-lama ya, kita langsung saja first impressionnya menggunakan ZX6R ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bentar. Suaranya dengerin dong. Gila. Udah keren, nggak ada obat. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ini kalau nggak salah udah quick shift ya, nanti kita coba. Tapi perbedaannya quick shiftnya dia beda dengan ZX25R. Jadi kalau si ZX6R ini dia hanya pas naikin gigi aja gitu, nggak downshift, dia upshift doang. Oke, gas.
ngangkat aja ban nih. Enak sih, mantap. Gua nggak berani geber motor orang, hanya impresi pertama gua. Aduh, gua jadi pengen beli guys. Sabar, kalem, motor orang. Berisik ah. Santai dulu, santai dulu. Riding position dibandingkan ZX25R ini lebih apa namanya, lebih rendah ya, lebih bawah, tapi enggak serendah R1M. Mantap. Gua belum berani apa namanya geber, karena gua masih belum tahu ini ya, masih ngeraba lah gitu, powernya segimana. Nih, astaga, mantap banget. Oh, mantap. Ada nembak-nembaknya gitu. 11-12 lah sama ZX25. Gak berani miring guys, belum kepegang soalnya. Oke. Asli enak banget ini motor, mantap deh. Jadi saking nyamannya jadi keterusan, pengen bawa aja pulang. Gila, enak. Jadi dia nggak terlalu liar ya, dia nggak terlalu liar, masih bisa di apa ya namanya, masih bisa dikontrol lah ini motor. Atuh panas, iya mah udah truk galon guys. Performa apa namanya, pengereman juga karena mungkin udah ganti ya,
pembukaan atau orisinilannya juga kan udah enak ya. Apalagi udah ganti gel speed gitu kan dia. Kiri koplingnya gel speed, kanan Brembo. Ya udah, easy to use banget gitu. Bang Dor. Nah, dia nurunin gigi, tekan kopling guys. Kalau naikin gigi dia nggak perlu tekan kopling. Asik banget, ban juga nempel banget, cuman gua nggak berani miring gitu karena si riding positionnya itu gua belum biasa. Ini kan nunduk banget, nggak banget lah, nunduk lah. Nah, jadi dia bawahnya harus gini. Nah gini nih. Nah gini nih, jadi agak kagok juga. Mantap udah. Kalau nggak salah ini harga 350 deh. Harga, sorry ya kalau gua salah, tapi perkiraan ya sekitar segitu. Full paper. Ampun. Pengennya miring nih, gue lerken yang teh. Tapi jangan. Enak banget, gila. Kampungan gue ya. Oke guys, alhamdulillah rabbil alamin. Ya, kesimpulannya motor ini rekomen banget sih buat temen-temen yang pemula ya, main di moge. Motor ini gua rekomendasikan ya, selain R6 yang 600cc, ini motor ZX6R dari Kawasaki yang gua rekomendasiin. Oke, itu saja, mungkin semoga terhibur. Terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Salam sehat dan sukses selalu. Cheers.